Oke, terima kasih nih Pak sharingnya. Kita ini udah 40 apa berapa udah hampir 30 menit lebih nih. Kita kayaknya ada Ya, beberapa pertanyaan nih Pak. Tadi udah kita ya. sharing. Oke, Nah ini monggo. pertama pertanyaan dari Lona B. Pak, ditekan pakai jari telunjuk saja bisa ya kalau nggak pakai alat seperti Bapak Oh bisa tadi udah dibahas ya tadi ketika udah ada alatnya bisa pakai alat yang lain ya bisa pakai Mm-mm. atau korek api dan Atau korek sebagainya. api, yang penting tidak menyebabkan luka ya. Itu apa alat yang kita pakai tidak menyebabkan luka-luka pada area-area yang akan kita terapi. Pokoknya ada benda-benda tumpul seperti ini, sebaiknya kita punya uh, peralatan sujok Minimal karena satu apa ya. sudah terstandarisasi ya dan tidak membahayakan gitu loh. Kalau kita pakai korek, tetap dia ada di pentolnya itu mungkin ada chemicalnya kita nggak tahu ya. Iya, Tapi kalau kimianya ya dengan betul. peralatan standar sujok ini memang diciptakan atau dibuat sesuai dengan kebutuhan pengobatan sehingga tidak menimbulkan resiko-resiko. Ya. Ini ada pertanyaan baru, penanganan flu dan batuk yang praktis untuk anak bagaimana Pak? Ini untuk anak. Tadi kan kalau dipijit kan istilahnya kalau orang dewasa mungkin sakit ya. Kalau anak-anak nggak ketahuan nih sakitnya istilahnya gimana nih? Nah, Kalau untuk tapi kalau anak-anak. anak-anak lebih sensitif ya dengan seperti itu ya kita lakukan dengan pemijatan dengan ringan dengan tangan saja. Kalau anak-anak dengan pijatan aja ya. Dengan tangan aja ya. Jangan Ya. menggunakan peralatan atau benda-benda lain. Even itu aman ya, misalnya bumbu dapur, karena bisa menyebabkan alergi ya kalau pada anak-anak. Sehingga kita lakukan pemijatan aja ringan seperti ini. Saya rasa cukup kalau itu dilakukan secara benar ya, itu akan mengurangi gejala-gejala yang timbul pada anak-anak. Iya. Kalau anak-anak Oke. mungkin bisa pakai minyak-minyak yang aman ya, minyak-minyak yang aman kita Yang lakukan anget ya. pemijatan. Iya, Kayu putih kan yang agak anget juga tuh. yang tidak menimbulkan iritasi. Pastikan bahwa bahan-bahan yang dipakai tidak menimbulkan iritasi pada anak-anak. Kalau anak-anak saya sarankan pemijatan aja pada daerah ini, pemijatan halus pada daerah area-area paru, kita lakukan pemijatan ringan, area-area diafragma sampai trakea, laring, sampai hidung, sampai kepala, kita lakukan pemijatan ringan. Cukup membantu kalau untuk anak-anak, sampai timbul rasa hangat. Itu